No one can, no one will. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Yes. Bonoci, bonoci. Bonoci na torende den sala. Bonoci na estanco da beser ta signos via YouTube. Bom binina nos masterclass di avenoci. Nos ta ketu bai de tema di 6 dia. Anto siman pasa nos ta ting siman pasa e siman promen nos ta ting tremendo masterclass ku nos roman Odanis. Ku a papia ofre di e emotion. Anto ela trigger mi e ora ei papapia over di in mente. Dus nos ta bai ding e sei ave noci. Pero promi ku nos sigi la nos bai habe ding orashon e nos ta bai mesora ding lo ke nos timpa ave. Yes? Tata Santo nos sema budanki, Signor, pe anoci aki. Signor, nos sema budanki ku presencia e ata kinan. Nos sema budanki ku presencia lo guia e anoci aki. Senhor, nós te avisamos bom bini e nós te avisamos simplesmente pai na forma com a boca. Nós te sentamos na boa mesa a noite a trove para comer dibo, para receber dibo, para receber compreendimento e sabedoria, para não nos saber como funciona. Senhor, nós temos o danque para toda a revelação que você vai dar a nós a mesa, para nós disponível para a por papia através de mim. Nós temos o danque para toda essa que tem em nome de Cristo Jesus. Amen e amen. Yes. Es maneira uma bisa nosta bai papia ave di in mente. Au in mente ku es celebro. No ta mesun kos. Te vai explica un bec. No celebro ta é órgano mas poderoso di nos kurpa. Nos kurpa completo ta waru bobo bisa controla, dirigi, dor di no cerebro. Tem uma diferença entre o cérebro e a mente, mas não avisa hoje. A mente está parte do cérebro, mas não está o cérebro. O cérebro está físico e a mente está a parte invisível do cérebro que está conectada com a alma e o espírito. O cérebro está produzindo o pensamento, não, pero o pensamento não nota o cérebro passou não por é bom não por mire, desse ori é parte de mente tá bem caia den, tá espera até ainda essa duidelijk a diferença entre o mente com o cérebro, desse o cérebro tá o que você mira, você ainda mira portrait do cérebro, tá? Da maneira tudo em conta cores, né? Que está eigenlijk de efeitos estão com meu acre na internet. Esse cérebro está consistindo de fat com proteína. Então, é o que eu vou mirar rondo e não partir em dois, se dá bom cérebro, está físico. Mas é o que é conexão que está sucedendo para pensar, para conectar com a alma e o espírito, se dá bom mente. Então, eu espero que um pouco mais tarde, mas não se vai compreender assim. Agora, bom mente está em lugar caminhando todo o processo de bebida está começando, em relação à ação. O cérebro está controlando e dirigindo o corpo da maneira que você vê, mas a mente tem o controle do ser completo, do whole you, não é em inglês. A mente está caminhando o cérebro está ativar para causar a ação. A mente absorve para a programação ou patrão que tem o cérebro. Se está un tiki, está llegando un tiki más duidelijk. Ahora, vos hay que entender que la mayoría de batalla está comenzando de momento, ¿no? ¿Qué es batalla de momento? Esta alma que está conectada con la mente,
d'accordo mi arriva un'emozione come io che ho esperienziato in passato e da me aldo mi fa peligro. Quindi mi subconsciente mi sa, hey, ma d'accordo abbiamo passato, papai, banda, non, bacai, anto ho sentito dolore, che mi ha fatto volvere canando nel rancio qui, quindi se bucai abbiamo qui, ti ha messo un dolore, quindi bo alma e emozione che la senti di dolore, d'accordo, bo mente, segnale, peligro. Però lo spirito, che anche è connesso con la mente, ti avvisa che questa situazione è altra. Per confiare un po' più, quando liberano il Spirito Santo, che è connesso con lo spirito, ti avvisa che è rante che ti mostra qualcosa. Però l'alma ti accorda che un bambino che è rante, ti accorda che è dolore. Quindi l'alma ti avvisa, no, vai in angolo, ti accorda dolore, alert. Però lo Spirito Santo ti avvisa, no. Cana que não, que mostrava um curso. Então, essa é a batalha constante nos mente. O quarta gana te depende de nós. Segue na back. Ok. Primeiro, nós seguimos bem. Me quer donar um par de facts. Não, na inglês está facts, mas um par de verdade de nos cérebro. Portanto, já está conectado com a mente também. De como, mas vai buscar essa gana na internet. Passou me que para nos compreender com maravilhoso Deus a criar-nos. Ele criar-nos com tudo e tudo que nós temos de mestre. Então, a mente, o cérebro, está poderoso, então, é um que está guiando-nos e ajuda-nos em cada processo. Ok, onde é verdade, não está? Como a Bíblia hoje, o cérebro consiste de fat e proteína, então, nanta, na inglês, não é um grey fat. Então, um verde chinês, que é a dor de color e cérebro. E cérebro, ora boa que é a parte insignificante, com um bolo de fete, proteína e coisa que é da cor. Mas é o órgão mais complicado e misterioso, segundo o neurólogo, que é o doutor de mente. E cérebro é a caminha arte, deporte, moral e personalidade da vida. Que maneira me explica para mim, tu costa começar tempo cérebro, tu cara boa ação não está começar e não. Então é o que eu gosto de depositar tempo espírito, me está pura maneira conectar, tu mensagem não que nos saia bem. É o que eu gosto de depositar e acaba tempo espírito, bambisa se Espírito Santo avisa, ok, me está depositar e habilidade para pintar, habilidade de arte tempo espírito. O espírito da dona é sinal e na boa mente. Bo mente ta dune sinyal e bay forbet na bo man bo ta pinta des tur am arte personalidad tur action ta sali fori bo mente e di dos am verdad si bo compara e celebro con un computer tenes aquí bo un celebro por acapara 2.5 million gigabytes. O amigo não sabe mais de computador, me atende, me também, oh, hopi, pero me sabe seguro com gente que tem tenho que ser IST, está comprando melhor com ami. 2.5 GB, então você sabe que está equivalente a 3 anos de um programa de televisão. Então, você um programa tem diferentes episódios, porque o episódio não é, e pode durar 3 anos, quando é mesmo um episódio que é grande, e você sabe, memory, de você lembrar. 50 mil pensamentos por dia. 50 mil pensamentos por dia. Então, o short memory está 7 pensamentos por 20 segundos. E por acaparar, se está o short memory. 95% de decisão diário está a tomar por uma mente subconsciente. Então, você vai assinar um programa automático que bota vira bota coisa aqui, então 96% de bota decisionam diário também swiftly, automático. E cérebro tá usa 20% de energia e oxigênio de bota curva. Ora, e cérebro tá bota de influência, desde caso que álcool ou droga e não por guarda memória. Então está pensando bota aí que o ruim tá fuma e não tá claro que é a papia. O ruim está bom de influência de algo e não está claro, passou em momento e o cérebro não por guarda a memória. O cérebro, essa aqui também me gusta,
Me è strano, però mi gusté. E celebro da generare entre 2 e 25 watt di corrente, sufficiente per sentire un pera di luz, con dodi e velocità che opera e dona comando na e curva. Des, arriba oi, non si mira che il cerebro può producir 50.000 pensamenti di un dia, toh? Des, imaginavo che cosa che vai. Che me e velocità che ta move cone manda comando a che aia ta causa un velocità di corrente di 2 per 25 watt. Vo possende un pera di luz che sa che. Memoria ta comisa forma de matriz, des un feto su memoria ta funciona fordi cu eta 4 luna de barica. Esa che ta segun investigazione di doctor. Miti un par mas. E celebro ta compone of eta si eta compone eta eta war eta consisti for di 73% di agua. Eta tuma 2% so no, eta si eta tuma 2% so di dehidratación di bo memoria pa e por stop di funcionar na su full potencial. Agora ta comprende di con ora bono bebe agua inter dia, bota hanya dolor de cabeça. Passo ya si etin 2% di dehidratación, des e falta, vamos dizer si eta tuma 73%, si eta na 72, ya e no ta funcionando na su full potencial. Des bebimento di agua pa dia, ta obi importante. Emoción ta afecta e altera e cerebro drásticamente. Tome te quere ta pesei, tendendo o Dennis Papia e la trigger mi pa vai investigar e parte di mente, perché emozione ta affecta e cerebro drasticamente. Cerebro ta lo che ta processa dolore de nos curpa, però e organo a chi mes riva su mes no ta senti dolore. Pues, un operación di cerebro po tome lugar sin anestesia, sin problema. Santa va da sa ecoi? A mi no da sa. Des, e ta donabo segnal ora botin dolor, però e mes nota sinti e dolor. Falta di sossego of sonho por afectar e funcionamento di e cerebro e por asta causa danho na célula dembo cerebro. Tus, agua e sonho é importante para o cerebro. Ok, agora que me tenho num pita, mas já interessante mes, e ta elasto verdad con más cosas para compartir con algo para sentir bien más, más cosas tan más interesantes. Científico han visto que gente hombre su cerebro está más grande na dos e masa está más grande que gente mujer. Pero e gente mujer su capacidad para guardar memoria está más grande. E gente, pero nos mi no acaba, no acaba. E ainda rompe sua mente está encada em outro de uma maneira para funcionar mais de parte prático e assim de ainda mude mais analítico. E ainda mude por corda um sucesso, uma memória com detalhe. Des, ainda mude para pensar, ok, na tal e tal aí passou um acidente e outro que é bem já que esse é bem cheio, então depois não é tal, então depois de edalmento associado de kiko. E ainda rompe não. Que cosi é no homem da guarda? É no homem sua capacidade para guardar e parte emoção está mais grande. Que significa que é no homem da cora antes de Natal ainda de um acidente, pero não da cora nada mais. É da cora diretamente emoção que vem na e sucesso. Agora, essa aqui é uma coisa muito interessante, porque eu vou ver a nossa clapa, porque é no homem não está de emocional e maneira é no homem. Pero eigenlijk si bo comprende esa que bon en otra verdad. Esta simplemente cu e gente hombre, cu e gente mueta, otro hincada en otro, tanto otro de wired, si me puse palabra en inglés. E gente mue, me sora cu es sintiendo una emoción e por identifique. Ok, esa que te accidente, tal cosa pasa, ta, anto momento que me sinti tal, dos me sora e por link su emoción cu lo que asocio de. E gente hombre ta corda de escutar de un accidente anto su emoción. Entonces, es difícil para gente hombre ting momento
rabonote tour in ombra, per mi spiegando che è basico, ed è difficile per in ombra e ora il link su emozione ti invia con memoria. Ando dorco ta e emozione ta e promicos che ben arriva con questa corda, perché su memoria ta corda e emozione mas tanto, hobby bia bata hanya ku in hamba ta surprise e emotion. Ando ora ta parse mane ku eno ta sinti emotion ku eta frio seg mar. Pero di kota bai surprise paso ahinda eno po lenke ku e memoria bon ku tur detalle. Eta skoyori pa surprise paso sete promet ku asku da bin arriba. Ta pese bota hanya ku in hamba ta difícil pa e dil ku su emotion paso eta dura mas pa e por lenke e por furwerke. Un momento mi sa no, passo tal momento ma senti tal, ando después ma senti tal, ando después ma senti tal. Un enorme no, ma senti tal. E non mi sa bu na chi momento precis, te ora cu er bai dek den su subconsciencia. Mi te spera eta comprendibile, ando eta mani un tiki clarify, por enorme nam por mani, mi sa mi después, no dai, cu eta verdad. Después bu tintame, esa che am apostol Andy gi explique, mi te bai hopi cortico denje, ku botin e left brain ku e right brain. E banda di celebro links ta mas pe parte analitico, logica, idea, verdad, bota husel na school, den bo studio, ora bota lesa, ando e parte rex ta mas pe parte creativo, intuition, arte, creatividad, feeling ku imaginación. Je sais ta meta local ku mi haya como fun fact. Ok. Si te mi entro. Si man pasa, nos ruman odean esa papa di bo emotion, con esa que te hincade en otro y con nos mestre vira bo west y hasi cambio na ni opera for di amor. Nos mente tin hope de haber que el proceso aquí. Mi explicatura constante canta di bo mente pa bo comprende con poderoso nos mente ta e com precioso nos mente da Criador de Deus. Deus a cria nos cultura local nos tem vestir, cultura, material, tur tools. Nos tem mastermind, angelic. Mas me acaba o actor, coisa que me dá mané, uau. Mas depois, mas para que você me dá mané, pero se Adam, por a dona e besta num nombre e corda tur, me dá mané, oh, se me o actor é quando aqui, me dá visa, é tata possível. E dit is posibel. So ek nou sien 'n mastermind. Pero mi te kere ku nou sien ku sien 'n master back. En sien ku sien kon eta funksiona ko din kade en otro ko eta di link pa nou spor pa kada proseso pa ta kompleto di nou vida. Yes. E pa nou spot in victoria. Bo mente ta kria pa protejabu. Dus constantemente momenten dat we mandan warnings of alerta, zo man je maar explica hoe de voorbeeld. Pero ting alerta nan kuta programación. Nan nota sirvi nos mas manera o denes explica. I dan potrese certo blokkeo e ora e pabo crece, pabo avanza, tanto de area personal como spiritual. Ok, un ejemplo. Di e maniera cu in bu mente ta alerta. Mi te usa pro me un bon ejempel. Mi daba ta conversa cu un amiga di mi siman pasa, anto nos daba ta conversa over di e grief process, raw process. Anto e daba ta explicami, anto pa bo sa, ora Spirito Santo bisau pa pape over di algo, e te queda la gabu haya hinne nan ta conversa ku bo ding e tema di ekos. Pabo mani kaba di mani, oh, pega puzzle. No estaba ta conversa anto e di kumi, e daba ta explicami ku bo mente ta yudabu den raw process. Dor ku e apasa den e proceso aki, anto daba ta explicami kon e daba ta sinti ku su mente daba ta funciona. E do ma bai buskeri ba internet e su estambe. E ta explica ku bo mente ta permitibu experiencia era o proceso de enjolven. Entonces, esta dunabo es tiki-tiki. Paso es saco, por ejemplo, si es, si vos haces de enquer, podaba te llorar de tal forma, me da Jesús un formato, que carina es diferente, pero podaba llorar, podaba decir de tabo mes, podaba hacer un cuerpo daño, o podaba hacer un cuerpo malo, paso, no tiene control más. Que me en mente también hold,
quante tu nabo certa memoria nan pa bo quadra riba e hende con bo san passa junto bo ta yoro rato ba sindi su falta despues bo ta sindi mane ok mi ta ok back mi ta ok back mi ta happy trobe mi ta hasi tu mi costan pero mañan ora bolanta bo memoria da bolbe dalbu ando bo ta sindi mane ma kere ma passa ovo ce coqui do despues bo ta bolbe bira tristu bo ta mane sindi ku bo ta passando de intere cosa trobe. E il seguente dia bota un tiki bonga trobe, bota happy trobe, bota hasi bo costan, che men e mente ta protejabu e eta mane, bota mane un midi ku quanto bo po guanta, quanto bo po hofol, anto ela laga mi kore, e versiculo ku te bisa chos, non te donava un carga ku bo no po carga. Che men wa kono skurpa din kane otro. Hobun awesome. Ok. Un example menos bon di alerta. Di comente che protejavo. Ta ora come mane ma spiega un ticket way e ta alertabo bu emozioni di passato, cu nota al caso mas. Ta pone bu hai miedo, e ta miedo di tu ma certo action, miedo di ta abri pa certo cosa, anto ta forma un bloqueo. Anto e bloqueo e maioria bia ta strongholds, ta lo che conosciamo strongholds, pa so e ta e ti accordavo e tal dia bastante di tal emozione. No vai non, non hace coi mas. Lego mai, vuoi accorda con bastante, vuoi accorda con dolore coi tata, vuoi corazon a quibra, vuoi chico. Ando mentre Espiritu Santo ti pensavo, e sa che tu otro in situazione, confiami, vai a cielo. Ando momento ti queda, no, vuoi accorda con bastante, hopi dolore, chico, chico. Ando, e ti queda alerta, passo, e ti programma, passo, vuoi subconsciencia, accorda cu e va passare la sindi dolo mi tengo preoccupa mi tengo protege anto inter e mensaje ta queda pasa de curpa pero eto experiencia di passato la conosco un rato maniera odene se spieghe por ejemplo di siero pa Jesucho dus cu ora ba llega Jesucho en geluk Jesucho ba arriba e emozione nota sirvi bu mas en momenti pero eta programma si demo emozion i bu mente cu ta queda dun alert cu ta strobabo. Baia che ti passa di algo e ti ripiende, ma non ti accorgi mai che cosa passa. Ah, esa che tambe, è un forbilt. Come a tambe mi dà in conversazione con gente. Bota passa di algo per te, algun anno passa, guardava da hopi duro, però non può accorgi nada di intera e temporada. E portava bisa e cosa passava di 7 pa 10 anni. Bota ripara con di 7 pa 10 anni, ma non ti accorgi quasi nada. Ah, vou simplesmente correr assim, mas vai escolher me dar dentro da classe, pero vou notar agora nada outro que tá bambisa emocional. Então, tem não necessariamente esta de link com o acto e mês, pero comum esta bloque inteiro e temporada e momento da sequer. Tava protejado, pero esta vai estrobado de deal com ele. De com essa que nota bom. E memória aqui te queda escondida em sua subconsciência e anche bo nota corda nanta afectabo emoção e personalidade. Des mia bota bira bitter of bota rabia bo nota combate di combate rabia, bota in certo triggers nan, ene ta associado con sangu da trigger bo pero dorgo bo nota corda ki ora ba senti emoção e bo nota bai pa bo dil kun e. Paso e bloqueo ta strobabo di dil ku emoção nan aki. Pero con l'aiutanza di Spirito Santo e un esperto per desprogrammare certi patroni, programma di momento e crea abito nuovo. Questo è quello che Odani sta a spiegare, se non passa. Ok. Allora, come si desprogramma i patroni nel bio e crea abito nuovo passando per crescere? Anto, ma è la stessa domanda che mi sta facendo qui? Ma llega qui, non? Mi dice, ok, Spirito Santo, ora che abito, aiutami. Mi d'accordo con Odenis, esplica, e sa che, e le esplica, bo azione non mi sta bene fuori di amor, però Signor, con bota hasi desprogramma patronci nan bio e crea abito nan nuovo. Ando Signor abisami, e sa che, do di acquiri conoscimento, con ta informazione nuovo. Paso, ora bo hai informazione nuovo e, bo mente da bai programma e informazione nuovo e ora e. Però, bom ser a bira boest, mané o Dennis explica, de el cosco ta bieu que ta afectavo si, so si no e nota bai. Pa bo po dil kune, anto pa bo adquiri conocimento novo, informacion novo, pa bo por
probabilmente per emozione per programmare sì. Ora non sapete un paio di versicoli. Non sapete per me di un proverbio in 18, 15. Proverbio in 18, 15. Mi talese un rato. E il cuore di gente prudente da adquirir conoscimento e orea di gente sabi da busca conoscimento. Des conoscimento e sabedoria da algo che non si mestiera per crescere. Perché il cuore di adquirir conoscimento nuovo, di abilità e ore per creare abito nuovo anche e per decidere lo che è bello. La religione appone nos quere ku timbia adquiri informasyon ang kuta ku nota pastor sota dunanos of adquiri informasyon di internet tamalu. Anto, ku ese religion atene nos for di sabedoria of conocimiento den hopi aspecto. Di religion ta asa proibi na miembro na di lesa certo bukinang of hasi certo research riba internet. Pero Dios no avisa nos no Dios no avisa nos no pensa para nos mes. O sea, d'accordo, con él crea en mente toda la verdad, no con nos pasa de ya hoy de momento, él crea nos con mastermind. Entonces, Dios no avisa nos, bota para iglesia, bueno, te pensa para mes, bota escucha pastor, ando bota faz lo que avisa, and that's it. Ando ese también te tiene nos fuera de crecimiento. Nos mestre educa nos mes, nos mestre studia e palavra, nos mestre busca pa nos mes, nos mestre busca e verdad. Y Señor aduna nos un mastermind pa nos use pa esaki. Nos vai de un otro versículo, Proverbio nan 2, versículo 6. Proverbio nan 2, versículo 6. E da bisa pa sobra Señor ta duna sabedoria fuori su boca ta sali conocimento e comprendimento. Que men Señor mes que duna nos sabedoria, que duna nos conocimento, que duna nos comprendimento. Dios no aperta a bisa nos, no les así, no va que si naturalmente como un yuma dura kutin discernimento, bosaka informasyon bo po digeri i kwa no basare ba e verdad kuta e palabra bosa kwa ta bon i kwa no se volve ba un versikulo no se ke durato de un proverbio nan no se ba i proverbio 24 3 i 4 proverbio nan 24 3 i 4 E da bisa con sabedoria un casta guardo traha e con comprendimento e da guardo stabilisi. E con conoscimento e cambernanta guardo yena con tua riqueza preciosa e agradabile. Ora come a lesa e versicolo aqui, mi ammira e cas maniera nos curpa, con differente cambernan. Ando ma imaginami con e da bisa ku sabedoria un casta waru tra e comprendimento da waru establesi. Des ma imaginami se casta nos curpa, nos noti sabedoria, nos noti comprendimento, e casta nota waru tra e nota waru establesi, e conocimento e kama nan da waru yena kuturi ke sa preciosa e agradabel e ora e casta bashi. Des ku conocimento, comprendimento e sabedoria ta pone ku nos kas e curpa fisico espíritu e alma ta adquiri informasyon nobo ta wado yena ta crece tanto personal como espiritual. Our manera nos urman odenis explica si man pasa ora bo kabibira bo wes ku e patronchi di emosyon yano ta pas mas pa e camino kubo ta awor bo meser adquiri conocimiento nobo actual pas na bo crea habito nobo e desprogramar o hábito bio. Depois, logo não tem last mais de certo triggers não. Mas por assim, antes um ente tabisa bo, por exemplo, me tu usa um exemplo, botar tem low self esteem para motivo de certo costume com a passa de boninhas, bo abrir a boas de esse,
bo atrari be seiba atkri information nobo ba buska ke ki Señor ta pensa di ami come persona con Dios ta wakmi bo a atkeri e conocimiento e bo a lagabo mente bo emocionan procesa orun ende bin bisabo algo bin trigger bo bisabo algo di aiterdak si den pasado bata ay no bata bai den camber bo turbo emocion ta cambia bo bira tristu bo dia daya passo bo atkeri information di con Dios ta wakbo con Dios ta pensa di bo ba atkeri self esteem oru spende bisabo algo e nota trigger bo mas passo bo tu information nobo di lo che kubata tim prome botin da bisa e palabra ta lampi pa nos pie pero eta e roca fuerte di ba ki con Dios ta para ando e palabra si nos ta sne ki ke emocionan pa motivo di triggers nan e palabra talaga nos para firme ando nos noting e triggers nan e mas. Yes, nos ta sigue den proverbio. Proverbio nan 3, se que te vai, dis un tigue largo, proverbio nan 3, dis 3, te cu 24. Proverbio nan 3, dis 3, te cu 24, te bise sine ki, bendicionata e rende cu raia sabedoria, e rende cu raia comprendimento. Pa sombra provecho di esa ki ta mioku provecho di plata e su ganashi mas ku oro fini. Eta mas precioso ku rubi e tu lo ke bo por deseya nota di compara kune. Vida largo de densu man dreci e riqueza e honor de densu man robes. Su kamina nan ta kamina nan agradabel e tu su bereja nan ta paz. Eta un palo di vida pa esnanku ta garetene e feliz ta tur esnanku ta tene duro na je. Pa medio di sabedoria, Señora funda terra. Pa medio di comprendimento, ela establece xelunan. Pa medio di su conocimento e profundidad, nan awadu quebra e enubia nan ta gotia serena. Miu, no laga sa que nan quita for di bobista. Retene sabedoria sano e discreción. Asina nan lota vida pabo, pabo alma e adorno pabo garganta. E ora ei lo bocana de mocaminda cu tur confianza e bo pia lo no trompeca. Ora bo cae drumi, lo bo notin miedo, ora bo cae drumi, bo sonho lo tatuxi. San atende quanto cos, a o tati un pida cu mi a cu interfer, e parte que me gusta, si, pero tati un pida cu, e pida cu te bisa, lo bo adquiri paz. Anto, ma para que tu inaugurato, paso mi di, naturalmente lo bo adquiri paz si bo tin conocimento, passo bo emocionan di passato mi devo che forbe il tribabo e autoestima bau bo no te vai che da wonder però come ne mirami però come ti sitorai per bo no ti impasta momenti bo ti queda no però mi tinco quasi kiko no e ora mi tinco cambia mi kiko no mi tinco passo ya bo mente a che da dry caba pa bo purba di mane la bo me senti bo bon ampabo laga hende sintenang af babo agra babo mende pota agrada ko maniera kubota sit right bota bai sinta pensa brainstorm no ki komi tingo as pero una vez kubo haya e palabra e conocimiento con Dios ta wakbo tore ko bai bota hom bota in paz bota drumi tranquila noche ando botin riqueza espiritual botin tranquilidad botin parte che ti dice lo puoi drumi sin miedo, lo puoi noti miedo. Di come lo puoi noti miedo? Perché il miedo ti pone overthink, pensa demasiado. Il miedo ti pone, no, non vai non passo chico, no, non hai chico, no, ando chi ti passa se vuoi toh. Figurao vuoi toh, ando tal cosa passa. Avo figurao vuoi ando tal cosa, ando después tal cosa, ando después tal cosa, miedo non ti donavo paz. Vuoi noti drumi noci. Che men adquirí conocimiento y sabiduría nuevo. No se vaya de 1 Corintios 2. Esa que está un de mi versículo que preferí. Esa que está meto chis un tiqui largo. 1 Corintios 2, versículo 6 de 16. Aquí nana ormi ese versículo aquí mita
mi da relate quella parte che mi da di Genesis impara con la sua creana immagine e semejanza di Dio, botta mira e patronci di Dio, ando baja e llega cerca a noi. Un Corinto 2, non sto cominciando a 6. Sin embargo, nostra papia sabedoria me media snan madura. Un sabedoria, sin embargo, no di e siglo aqui, ni di e governante, non di e siglo aqui, quende tam muribai. Ma nostra papia e sabedoria di Dio, den un misterio, e sabedoria scondi, cu Dio sa predestina prome cu e siglo nan panos gloria. Si significa? Cu e sabedoria cu Dio stin panos no t'acaba, e ta acapara tur generación, tur siglo. Versículo 8. E sabedoria con ningun di e governante nan di siglo a che non ta comprende. Pa sombra si nan lo a comprende e sei, nan lo no a crucifica e Signor di gloria. Ma maniera da paraschi bi, cos nan cuo no a mira, ni orea attende, ni adrenta corazon di hende, tu lo che Dios a prepara pa estan co ta stime. A omita wa durato ki nan. Si bo no adkeri conocimento e sabedoria nobo, bobo o nan spiritual no po mira e lo che cu Dios ti impabo a het. Lo parlava di sami daia con e coi tawaro di link. Bo emocionan e triggers nan ta kuta wantando bo den e cosnan di passado, ta che damanda e messo un segnal bio na bo mente, anto spiritualmente bo nota bai mira e cos cu Dios ti impabo a het. Passo porta a Dios te bisabo, ok daia, mi ting e posición aqui pabo. Però avete che da wak a base di miedo, cu da trigger di bo passato, cu è che non è molto grande per me, è che non è mio per me, perché è un tiki mas, sa, manejabile, comfort zone. Do Dios perché da bisabo, ai a mi tim pabo, mas grande. Però avete mani, no, mi te quiere, mi no attende, Señor bon, a base di miedo, mi te quiere, a chi non, Señor, che men, so, a chi non mi sa, mi conoscimento da accapara a chi, aqui não. Deus está estrobado de mira e coisas não conseguem que não cuo não mira orelha não atende de como não mira orelha não atende passou em geral de mundo com o conhecimento bio não a mira não pode ajudar a mira tampouco. Pero se abo base que Deus se adquire conhecimento novo ante eu ahorita conta pabo com coisas que cuo não mira nem orelha não atende nem a trinta coração de gente tá lo que cujo se prepara para estar com o testime. Yes? Versículo 10. Para sombra na nós, Deus se revela não para meio de Espírito. Para sombra, Espírito está investigando turcos hasta a profundidade de Deus. Para sombra, está quem conhece o pensamento de um gente, se não é gente seu Espírito que está tente. Assim também, nenhum gente não conhece o pensamento de Deus, se não é Espírito de Deus. Então, mira, o rol di Espírito di Dio, ando conectato con Espírito di gente a chi non? Guarda, mire. Versículo 10:2. Ora, non si ricevi non Espírito di mondo, sino Espírito che ti viene di Dio, per noi conoscere e cosa che Dio ha donato gratuitamente. Cosa che noi stiamo a papia, non con parola non segnato di sabedoria di gente, ma con parola non segnato di Espírito, combinando pensamento espiritual com palavra não espiritual. Ches 4. Mas um gente com nota espiritual não está aceitando a coisa do Espírito de Deus para sobre a loucura pé. E não está compreendendo para sobre a espiritualmente não está guardando juzgar. Que é a gente com aquela pegar espiritualmente de um patrão de Deus que não pode mirar o que a coisa nova que Deus está fazendo. E não por aceitar e lo qual não que Deus te pensa está por bano na dune sinal. Então, um ente que ando mais a um, nós mesmo que espiritual, se nós está pegado em uma área espiritual, nós está por mira. Pero a gente que não está espiritual at all, não está mira nem não está aceitar a coisa do Espírito de Deus. Ando ahorita pensei, está difícil que ora Deus mostrava algo, então, para trabalhar com gente com nota espiritual, sabe? E Deus mostrava-me aqui, Deus me sabe,
mane Yosef jo se bisa mi tibira rei riba bo stanture ki ding nanta haribu nanta chachabu paso na nota espiritual ando abo tampoco ta tiki bloqueado espo tibisa nan paso bo menta kere ki mi eta bira un kos inana versículo 14 non sta na mi bak non sta passa de 4 acaba de 5 ma es un kuta espiritual ta husga tur kos ma em mes no te guardo juzgado de ningún gente. Pa sombra quien a conoce en mente di Señor cu por insulte, ma nos tin en mente di Cristo. Que me nos dul, nos ent dul, taba nos tin en mente di Cristo. Pa so Cristo a bing mostra nos e caminda e compa cana e a través di je nos ta crece a través de Je, a través del Espíritu Santo, nos da adquirir conocimiento. A mí te queda mira un círculo, me hace bastante queda mire, tú recosta conectar con otro. Romano 2:2, escuta un versículo que nos conoce casi fica vez. ¿Toh? Y debes no sea conforme el mundo aquí, mas sea transformado a medio di rinnovamento di vostra mente, ma posso per comprobare che cosa è buono e agradabile e perfetto volontà di Dio. Ora, ma questo versicolo è già qui, come acaba di studiare, tu resta qui, mi tamane, ma qualche parola mondo, quando ho bisogno di questa parola mondo, ora voglio dire del versicolo che potrebbe essere mondo in un po' di iglesia. Però, a me, ora ma questo versicolo qui è conocimiento do comida tin mi a mira e palabra mundo como engelek e conocimiento bio e conocimiento bio of e emocionam bio ku a queda wantabo un caminda anteori similes a e versículo bisa no sea conforme e emocionam bio aqui mas sea transformado pa medio di renovamento di vosso mente pa vosso po comprobar que cosa é bom e agradável e perfeito voluntad di Dios, pues a voluntad di Dios está progressivo. Que men ora ma mire coi mi tamane, no sta wak mundo, no sta wak mane e fo e sociedad e costum ku tambe vi te quere ta parte di che, pero si potre ser un tiki más cerca di bo, ta e costum ku da queda wantana che ku Dios bi sabe engelek la ganan los. Na nota sirve más para el season nuevo aquí. Ando último versículo que me tengo a la noche, que es un versículo que seguro que cabe completar turcos, de Filipenses 4:8, también es un versículo que conocí para nosotros. Filipenses 4:8. Finalmente, romano, todo lo que es verdadero, tutto lo che è onorabile, tutto lo che è giusto, tutto lo che è puro, tutto lo che è bonita, tutto lo che è di buon fama, se c'è alcun virtù e se c'è alcun digno di alabanza, laga essa che non occupa la vostra mente. Yes. Il versicolo di questo papio turco mi dono di bisa ma chiamas. Che ben, essa che è lo che comitava te chiara compartire con vostra ave, mi spero che vostra a sacca hopi fuori c'è, o più conoscimento e sabiduria per si cresce, anto mi te chiede ora con noi vai studia per noi mes anto lenke cu e parti con noi sanha acaba di e rende su corpo e rende su emoción e rende su spirito e mente ten su totalità mi te chiede noi sin hopi material per noi cresce toh noi sin hopi tools tan cu e enemigo no potene nos mas den en mes un camina. Minta piso que el dos está smooth, es neki bai crece, pero lo bota más aware, más bowes, ora bo mira cierto cos nan, or cierto triggers nan bing dilanti, bo pasa, no, esa que te tal tal cos, nos tung bai dil que saque. Anto ere, nos proceso nan te dura menos largo. Y menos, cuando pisa menos, menos espacio enemigo tin, patene nos, denme en un lugar largo. Yes, que men Dios adúnanos todo lo que conocemos ter. Todo lo que conocemos ter, tan en mente, que conecta que alma, que espíritu, que culpa, que men, no está full equipped.
Yes. Entonces, Dios bendecirá vos ricamente. A nuestra baixera de oración. Nos acaba na tempo. Nossa baixera de oração é ora aí. Tata Sano, nós temos a budanque para a noite aqui. Nós temos a budanque para sabedoria, conhecimento e comportamento novo. Nós temos a budanque, Senhor, que cada dia de novo está sendo nós mais consciente de a pessoa que vai criar nós para nós estar. Nós temos a budanque, Senhor, que vai estar donando nos informação, revelação, como nós estamos em cada em outro, Senhor, para nós poder avançar de moreno, para nós poder avançar e crescer, tanto espiritualmente como personalmente. Senhor, por favor, não que para nós crescer em certa área só e que aguantar em outro, mas que para nós crescer completamente como uma pessoa, alma, corpo e espírito. E Senhor, nós temos a budanque que bota assim na bom para nós. Nós temos a budanque para a boa graça. Nós temos a budanque para a boa misericórdia para conosco. E nós temos a budanque, oh Deus, que junto com o bom Espírito Santo nos siga adquirir informação nova e nos desassir de hábito na ambiente que aguanta nos para trás. E Senhor, nós declarar e decretar que nós avançar. Nós está cancelando de lei a noite, nós está cancelando o bloqueio, nós está renunciando ao stronghold de nossa mente, que para anos está de nos aguantar de um caminho, nós está renunciando a noite em nome de Cristo Jesus e nós está declarando que nossa mente está livre. Nossa mente está livre para receber informação nova, nossa mente está livre e nos pista espiritual está livre e clara e vigila para nos mira tudo o que algo que para nos mira. Senhor, nós temos a budanque para liberação na nossa mente, nós temos a budanque para liberação na nossa alma, nós temos a budanque, Senhor, para liberação completo e nós temos a budanque para uma temporada nova, um season novo de nossa vida, em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Yes, Dios bendiciona vos ricamente y pasó en dulce noche.